Budjed ar Burkina, budjed ar Stad, hein, a zo un tammig gwelloc'h eget hini departamant Penn-ar-Bed. Setu evit paeañ an arme, ar boliserien, budjed departamant Penn-ar-Bed. Hag ivez ar gelennerien ha tout, hein, skolaerien prevez, ar skolaerien kentañ derez. Bon. Setu peseurt galloud en deus ar Burkina evit en em zivenn. Peseurt galloud penaos ar Burkina gant ur budjed ken izel a c'hell en em zivenn dirak tud ar C'hanada pe an trustoù pe an embregerezhioù etrevroadel evel-just voilà. Pa vez roet un nebeud arc'hant evit kaout droad da dennañ aour deus ar Burkina, ar Burkina zo kontant o kaout. Hag ouzhpenn-se alies a-walc'h e vez lakaet a-gostez gant ar gouarnamant evit ar mignoned. Pezh a zo ivez Peizanted ar Burkina a gustum produiñ traoù, produiñ legumaj E Kongoussi ez eus ur stal-laezh, ul letri bihan, graet gant merc'hed hag a za da zastum laezh e-touez ar peuled. Ar peuled o deus saout. Hein. Setu pep familh a deu a-benn da werzhañ bemdez ul litr pe zaou d'an hini a vez o tastum al laezh. Ha gant al laezh-se e vez graet yaourt, e vez graet voilà, e vez gwerzhet al laezh-se d'an dud hag a c'hell paeañ e Kongoussi. Ar yaourt a zo mat, meus tañvet anezhañ, en lavar dit. E-kichen ez eus un ti-koñvers all, ez eus ur vaouez oc'h ober yaourt gant laezh poultr graet e Landerne. Gwerzhet dindan gant reolennoù sikour, gant subventionoù sikour Europa, evit kas ben, laezh poultr da, da Afrika. Hag evel-just, ar yaourt a zo n'eo ket fall kennebeut, hein. N'in ket da lavaret laezh Landerne memestra, laezh poultr. Bon. Hag, mais an dra eo ar c'hoñvers, koñvers ar bed ma kerz. Hag bet ez eus ivez kreier, kreier moc'h bihan, hein, kreier bihan evit ar moc'h. Hag ivez kreier yer. Ba e pep kêriadenn ez eus yer hag a-wechoù pa vez da verzañ er yar pe ziv e vez kaset ar yar da verzañ da Ouagadougou. Alies e vez gwelet war motoioù hein, leun a yer staget war ouzh ar moto hag vous an dra zo yer deus matreze kant familh hein, hag a eus er yar pe ziv. Evel amañ gwechall. Hein. Met e restaorantoù, e tiez-drebiñ e Kongoussi pe ez eus tammoù kig-yer o tont deus ar Brezil. Eus ar Brezil. Ah ben, bremañ e vez lavaret, ah ben ya, mais an emglev koñvers etre Europa, ar C'hanada, ar Amerika ar Su, ar Mercosur ha tout, hag Afrika, ben, a zo reizh, hein, ret eo gallout ober koñvers dre ar bed a-bezh, hep harzoù, hep talioù, voilà. Setu, voilà, pezh a vez lavaret amañ, hein, evit Ar beizanted amañ n'int ket a-du kalz gant an dra ken, hein. Poent zo bet, evel-just, e oant, met bremañ ez eus cheñchamant. Peogwir evel on o-unan ne c'hellont ket harpañ. Met e Afrika eo spontus peogwir eh ben tout al labour-douar a vez rivinet gant ar c'hoñvers o tont deus deus ar Brezil, pas hepken eus deus Europa, hein, deus ar Brezil, met ivez gant subventionoù Europa evit sikour transfermiñ al laezh hag a zo arre amañ evit ober laezh poultr. An amann a gustum teuziñ, hein, met al laezh poultr eo a vez kaset di. Pinvidigezhioù ar vro kemeret gant an estren, 'm eus lavaret, hein, an aour, ar metalioù, ivez an douaroù rouez a vez tud ar Chin a zo a oar a-dost. Met ar Frañs ivez, ar Frañs a anavez Abaoe ma oa ar Frañs o houarn ar broioù-se, gouzout a rit, ar BRGM, Bureau, Bureau des recherches géologiques et minières. Ar BRGM a oa ivez er broioù-se hag a oar petra zo dindan an douar. Kartennoù a zo evit an dour, hag ivez evit ar metalioù. Bro-Frañs a oar setu evel-just ar BRGM a ro titouroù, a ro keleier d'an neb a garo evit klask metalioù pe klask douaroù rouez. Setu evel-just tud ar Burkina n'int ket mestr war zoken nag war an douar labour, evit al labour-douar, nag war ar pinvidigezhioù a zo dindan an douar. Ha peseurt diorren, peseurt diorren, quel développement, hein, penaos mont war-raok ben evel-just broioù all a oa paour-kenañ ivez hag o deus gallet en em dennañ e mod pe vod. Pa glever Bro-China, Bro-India, Bro ar Brezil, penaos int deuet a-benn? Al live bevañ, doare bevañ ar broioù-se a oa tamm pe damm hini Afrika bremañ. Ha penaos Bro ar China, Bro-China, penaos Bro-India, penaos Bro-Brezil a zo deuet a-benn? Da gentañ o deus int kroget da ziwall o industrioù dezho. Lakaet o deus harzoù des frontières, talioù kre ha zoken o deus divennet deus ar produoù estren dont da vezañ da vezañ gwerzhet e India pe e China pe e Brezil. Evit kaout droad da werzhañ otojoù er Brezil e ranker kaout aotre ar gouarnamant. N'heller ket mont en em staliañ. E India eo evel. Evel-just bremañ er bailhañ en enveloppe er pakad arc'hant matre aesoc'h met ar reolenn-se a zo bet lakaet da dalvezout. Evit al labour-douar eo evel. Divennet e oa e India degas e degas boued eus ar broioù all. A zo le protectionnisme, hein, protectionnisme, voilà. Ha da c'houde neuze int deuet a-benn e mod pe vod da greskiñ live ar beizanted hag o deus ivez gallet produiñ muioc'h, produiñ ha gwerzhañ gwelloc'h evit kaout arc'hant da bon, n'eus ket miret eus peizanted Bro-India ar re baourañ da gaout poan memestra peogwir eno ivez e oa tud o prestiñ arc'hant gant interest uhel eno ivez bon n'ez eus baradoz ebet en emlec'h ebet hein. Met skouerioù a zo. Setu evel-just ben penaos e c'hellfe Afrika Afrika en em dennañ. Poan o devo broioù Afrika oc'h en em dennañ ma ne lakaont ket ivez harzoù, ma ne vez ket diwallet o industrioù. E broioù zo e vez graet, hein, e Afrika, e Afrika ar Su e vez ez eus mod-se talioù e Bro-Ejipt e vez ivez mod pe vod miret an traoù. Bon, labour-douar dreist-holl. Hein. Hag e broioù all evel Aljeria, evel-just e weler peseurt stad eo kouezhet, met memes spered e oa un tammig e poent zo bet e oa divenier labour-douar hag industrioù an Aljeria. Met ar broioù hag a zo ar paourañ eo broioù ar Sahel hag evel-just evito ne weler ket penaos e c'hellint en em dennañ. Ar re an ONU a zo o klask chachañ evezh an dud war an dañjerioù bras a zo evit amzer da zont ar boblañs. N'eo ket amzer da zont ar stadoù. Hein. Ar stadoù, les États, ar stadoù a c'hello atav en em dennañ, an dud binvidik az eo da vevañ e lec'h all. Ha pa vefe stad ebet ket er Burkina, petra cheñchfe? Bremañ, ar Burkina n'eo ket gouest zoken da ziwall e dud. N'eo ket gouest da reiñ surentez d'an dud, d'ar sitoaianed er Burkina. An archerien er Burkina, evit lakaat urzh un tammig, o deus velomoterien bihan aze, des Yamaha, hag ar fuzuilhoù a gustum tarzhañ pa vez tennet. Ar djihadisted int o deus motoioù bras aze, Yamaha modern-kenañ, a deu deus ar Mali a gustum tagañ ar Burkina hag a za en-dro memes dervezh pa deus graet an torfed. Setu stad ar Burkina, ma kerez, budjed ar Burkina n'eo ket gouest zoken da baeañ mat an archerien. An archerien, pa vezont paeet ur miz war daou, n'eo ket int aze eo da glask en em zivenn a-enep ar djihadisted, int a chomo er goudor. Hein. Setu ar bobl, evel-just, ar beizanted, n'o deus ket bet en em zivenn o-unan a-enep ar... Voilà. An arri o spered un tammig, ar Mali zo evel, hein, n'eo ket... Setu, ben, Bro-Frañs a zo o klask memestra dalc'her ar surentez, met pa ne vez ket sikouret gant armeoù ar Mali pe armeoù da Blearez a yo e-unan.